Bu mu şerbet? Şimdi beni iyi dinleyesin. O ikisinde bize ait bir şey var. Onu alıp gideceğiz. Kimseye zarar gelsin istemeyiz. Hele ki karın ve kızın bizim elimizdeyken. Güzel. Bu şerbet testisini al. O ikisine götür. Götür ki sessiz sedasız bizim olanı alıp gidelim. Ortalık kan gölüne dönsün istemezsin değil mi? El Şafi ismine hürmeten derman eyle ya Rabbi. Ya Allah! El Şafi ismine hürmeten medet ya Rabbi. Ya Allah! Senin uğruna zulme baş kaldıran Süleyman Şahoğlu Ertuğrul'un kurtuluşu için medet ya Rabbi. Ya Allah! Çok şükür. Çok şükür kurtardık. Şükürler olsun. Şükürler olsun. İşte bu. Tamamdır kızım. Eline sağlık. Yalnız bunları iyi sakla. Şeytanın bile bulamayacağı bir yere saklayacağım Deli. Sen merak etme. Merak etme kızım. Sen uyu, ben de kapıda nöbet tutayım. Destur verin beyim. Gel. Bir ihtiyacınız var mı sorayım dedim beyim. Yok, sağ ol. Bu şerbet ikramımızdır. Kızınız da içesin diye getirin. Allah razı olsun. Hayırlı geceler beyim. Size de.